Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aini Intan Putri dengan NIM 1914401016. Saya akan melakukan pengajaran kepada pasien tentang batuk efektif. Yang digunakan ada segelas air hangat, ada bengkok, ada putung pot, ada perlak, dan handuk kecil. Baik, permisi Bu. Saya akan membantu Ibu dalam melakukan batuk efektif ya Bu. Sedia kan Bu? Saya lihat ya Bu, gelangnya Ibu Eni ya. Pertama-tama kita pasang dulu handuk di dada pasien. Lalu kita pasang perlak di paha pasien. Minum dulu ya Bu. Kan Alfi kemarin yang ngebut. Minum, saya ya Bu. Kumur-kumur ya Bu. Ya baik, pertama-tama kita mencoba tarik nafas ya Bu. Tangan kanan di dada, tangan kiri di perut. Tarik nafas, nanti buangnya lewat mulut ya Bu. Yuk, 1, 2, 3. Lagi Bu. Sekali lagi Bu. Gilat. Nah begitu. Sekarang batuk efektif, tarik nafas 2 kali, terus yang terakhir dibatukin ya Bu. Ya coba Bu. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi Bu. Batukin ya Bu. Nah, hasilnya ini kita akan bawa ke lab. Baik, sudah selesai, saya bereskan ya Bu. Baik, sekarang kan sudah selesai ya Bu batuk efektifnya. Ibu mau kembali tidur? Saya akan kembali ke stasiun. Nanti kalau Ibu butuh bantuan, tinggal pencet tombol di situ. Nanti perawat akan datang ya Bu. Ya permisi ya Bu.